hubakku holongmu. O jurang mangkaholongi, o jurang laho mangidangi, humbai gok ni uhurhu Tuhan, sadokah goluhkon. Pargogohi ahu, o Tuhan, togu-togu mandompakkon, ase buei tumang paruntolon, ase dihut monang ahu. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu, ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon simambumu do na mangapohi ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani maruhur Bapa do Ham tongtong bannami. Ipuji hanami do Ham, halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagouan, halani dousanami. Sonari domma ihaporsayai, anjaha iauhon hanami haluahon na binereMu bannami. Halani ai do ase marolob-olob hanami sonari i lobei-lobeiMu. Na mangelek do hanami, ase pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon hataMu, janah patalup Ham ma pamujionnami hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mamakei hapentaran na humbaMu, ase goluhnami on totap bahen hasangapon pakon hamuliaonMu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, gabe hasangaponMu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 302, ayat 1 tambah 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Otop do soya pangkopkoponMu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham, hapansingon pakon hasintonganMu pe, gati do ipabutak hanami ibagas dirinami, ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dosanami, ibagas Jesus Kristus sihongkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bangku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 132 ayat 1, 3 tambah 4. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 102 ayat 1 tambah 3. Tingting banta sadari on, ari Minggu 5 Juli 2020, na parlobei tingting na dob masa. Domma marujung goluh inang simatua ni Bapak Dirman Saragih, sektor 1, bani ari Senin tanggal 28 Juni 2020, janah domma isuanhon bani ari Selasa tanggal 29 Juni 2020 i huta Purba Hinalang. Tonggohon hita ase haganup keluarga na tinadingni horas sarapoh. Na paduahon, bilangan ni na mandihuti ibadah marari Kamis, seksi inang secara online tanggal 2 Juli 2020, bahatni 70 halak. Na patoluhon, kebaktian Mingguta sadari on silaksanahon do secara online bani akun YouTube GKPS Resort Binjai na ihasuhutkon GKPS Binjai. Tingting na sihol sipangasaon, domu hubani surat ni pimpinan pusat GKPS tentang panduan ibadah bani masa COVID-19 on, bani huria na zona kuning, oren pakon merah, na itetapkon pemerintah, ase tetap ma beribadah di rumahta masing-masing. Na paduahon, na mangkasuhutkon ibadah Mingguta bani saresort Binjai secara online, Minggu tanggal 12 Juli 2020, ai ma GKPS Semayang. Tingting na sihol sitonggohononta, na parlobei keluarga Bapa Firman Saragih na ibagas tutupan uhur, Bapa Samas Jahorman Damanik na ibagas pemulihan bani murid, Bapa Sintua J.K. Damanik na ibagas tugas di Pulau Galang, Batam, Situasi negaranta on ibagas na mangupakon pandemi COVID-19, sonai age kondisi na new normal. Pagori ni huria na hurang jorgit pakon na lansia, pagori na marbanggal ni uhur pakon na marulang tahun ibagas minggu on. Ai ma topik doa na boi tonggohon hita hubanta haganupan. Sonai ma tingting bani hita sadari on. Terima kasih ma. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 299 ayat 2 sampai 3. Ibagas tonggo ma hita. Tuhan, tenger do tongon uhurnami, na tongtong Ham mangkasohmani hanami das hubani panorang on. Anjaha martarima kasih hanami hu Bamu Tuhan, na ipaingat Ham use hanami, iartuki Ham uhur pakon pingkirannami, na laho pasompatkon panorangnami on Tuhan, na laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Nuan Bapa, hassi pe hanami beribadah i rumahnami bei, sihol do torus hanami Tuhan na laho ibere Ham marhiteihon hataMu. Ase Bapa, nuan na sihol hanami manangar hataMu, sai pargogoi Ham ma hanami Bapa na laho padaskon in, sonai homa age na laho manangar. Ase tongon Tuhan boi hanami ibagas na pongkut manangihon hataMu, anjaha haganupan harosuh ni sibolis, na laho mangganggu uhur pakon pingkirannami, itulak hanami ma in ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Sipaluahnami. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Tuhan na ondos banta bani minggu on, ai ma ibuat humbani buku 1 Musa, mamungkah ma ai bani bindu 12, 1 Musa bindu 12, mamungkah humbani ayat 1, iujungi das hubani ayat 9. Dear ase anggo domma dapot, ase basahon hanami hun tongah-tongahta, irik-irik hita. 1 Musa bindu 12, ayat 1 das hubani ayat 9, Sonon ma hata ni Tuhan. Dob ai nini Jahowa ma hubani si Abram: Bungkas ma ho hun tanoh hagodanganmu, humbani diha-dihamu ampa hun rumah ni bapamu, hu tanoh sipatuduhonku bam. Hubahen pe ho gabe sada bangsa na banggal, hupasu-pasu pe ho anjaha hupabanggal goranmu, ase gabe pasu-pasu ho. Pasu-pasuonku do na mamasu-masu ho, anjaha papaonku do na mamapai ho. Dapotan pasu-pasu ma marhitei haganup bangsa na i tanoh on. Jadi bungkas ma si Abraham songon na hinatahon ni Jahowa bani. Bungkas ma homa si Lot rap pakonsi. Marumur 75 tahun do si Abram, sanggah na bungkas ai ia hun Haran. Iboban si Abraham ma si Sarai parinangonni ai, pakon si Lot anak ni saninani ai, ampa sagala arta-arta na sinarini, ronsi halak na nibolini i Haran. Jadi misir ma sidea hu tanoh Kanaan. Dob das sidea i tanoh Kanaan, ibontas si Abraham ma tanoh ai das hu ianan Sikem, das ronsi tombak More. Bani panorang ia domma marianan halak Kanaan i tanoh ai. Dob ai ipatalar Jahowa ma dirini bani si Abraham, nini ma: Hubani ginomparmu ma bereonku tanoh on. Jadi ipajongjong si Abraham ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa, na patalar dirini hubani. Hunjai bungkas ma ia hu pardolokan hampit hapoltakan ni Betel, ampa hapoltakan ni huta ai. Ipauli ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa, anjaha ipadilo-dilo ma goran ni Jahowa. Dob ai bungkas ma use si Abraham laho dompak dangsina. Amen. Singgan jai ma das ni hata ni Tuhan. Horas ma hubanta haganupan. Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhan, age hasoman na maposo, nuan na mandihuti ibadah on. Na parlobei sahali na gabe perhatianta mangihut konteks ni ambilanta on, bahwa ihatahon do bani ayat 1, bahwa Jahowa roh hubani si Abraham. Bani bahasa Simalungun isobut, dob ai nini Jahowa ma hubani si Abraham. Anggo idah hita bani bahasa Indonesia, ihatahon berfirmanlah Allah hubani si Abraham. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, humbani ayat 1 on mambere pangarusion do hubanta pasal ise do Jahowa Naibata na roh hubani si Abraham ai. Berbeda aha na ialami, na ipahami buei jolma tentang konsep Naibata bani panorang ai. Age das hubanta sanggah na lape ondos hubanta Ambilan Na Madear, na lape itandai hita Kristus, bahwa konsep ni Naibata ibanta ai ma Naibata na idilo hita marhiteihon aha na gabe harosuhta. Naibata na idilo hita marhiteihon kebutuhanta. Tapi aha na isobut bani ayat 1 on patangkaskon hubanta pasal ise do sasintong ni Tuhan ai. Bahwa Tuhan Naibata na roh hubani si Abraham ai, ai ma Naibata na marsahap, na mengkomunikasikan dirinya hubani jolma in. Seng jolma na mandilo ia, tapi Naibata do na roh hubani jolma in. Ase hita haganupan na porsaya hubani Tuhan in, ternyata on do sada malas ni uhur hubanta, bahwa Tuhan na isombah hita, Tuhan ni si Abraham, das hubani Tuhan na ibagas haporsayaonta pe, ai ma Naibata na unik, yang memiliki kehendak tersendiri, tanpa berkomunikasi, tanpa meminta alasan hubani halak untuk datang kepada siapa pun. Ase menarik do on, Bapa Inang, na laho mangihutkon haporsayaonta, bahwa Tuhan yang kita kenal, na itandai hita ai, ai ma Naibata yang unik. Naibata yang datang langsung kepada manusia tanpa dipanggil. Anjaha na mangihut hunjai hita haganupan, Bapa Inang, bahwa Jahowa marsahap hubani si Abraham isobut ijai. Santabi ulaki hanami, Abram dope goranni ijon tene. Lape Abraham. Na laho mangkatahon hu tonga-tonganta bahwa Abram pakon Abraham sebenarni sada do ai. Sada do jolmani ai, tapi dua goranni. Bahwa hata Abram ai ma goran na iberehon ni orang tuani, bapani, ai ma si Terah. On do na mamberehon goran ai. Na laho mambere pangarusion hubanta bahwa di kemudian hari Abram ibahen Naibata do use goranni na margoran Abraham. Ijon ma hataridahonni gabe bapa ma ia i tonga-tonga ni haganup halak na porsaya. Abram mambere pangarusion do hubanta, Bapa Inang, bahwa Tuhan tidak memanggil kita atas dasar kekuatanta. Bahwa Tuhan tidak memanggil kita atas dasar hapansingonta. Bahwa Tuhan juga tidak memanggil kita atas dasar halani sintong hita. Torang dibotoh hita, Bapa Inang, mangihutkon Yosua bindu 24 ayat 2, bahwa Abraham sendiri sanggah roh hata ni Tuhan on na laho bungkas ia hun hutani, sasintongni ia lape mananda Naibata. Ase pemanggilan ni Naibata hubani si Abraham, ai ma na laho mambere pangarusion hubanta, ternyata Naibata ai sirsir do na laho mandilo hita. Sedo halani gogohta, sedo halani na berkuasa hita nuan, sedo halani hapansingonta, anjaha sedo halani hasintonganta. Anggo halani ai do, Bapa Inang, idilo Tuhan in hita, sungkun-sungkun na pondo hubanta, Bapa Inang, ise gakni humbanta na manganggap dirini, yang berani mengklaim dirini bahwa ia adalah orang yang pansing, bahwa menganggap dirinya adalah orang yang kuat, sebenarnya tidak ada. Pitah halani Naibata do boi mamberehon ai hubanta. Pitah halani Tuhan in do ase boi hita pansing. Anjaha pitah halani Tuhan in do hita boi margogoh. Anjaha gogoh na humbani Tuhan in do homa na ipake Abraham na laho mandalankon haganupan rosuh ni Naibata ai. Ase hita haganupan, Bapa Inang, marhiteihon pandiloon ni Naibata hubani si Abraham, na gabe pasu-pasu i tongah ni buei halak, das hubani panorang on pe, na mambere pangarusion do hubanta ai bahwa pandiloon ni Naibata ai hubani jolma, tarlobih ma age hubani si Abraham, adalah atas inisiatif ni Naibata. Anjaha pandiloon ni Naibata ai dompak si Abraham, on ma homa pamungkah ni sejarah keselamatan umat manusia. Ternyata anggo lang ipio homa Abraham, lang adong hape ondos keselamatan ai hubanta. Ase anggo idah hita humbani silsilah aha na isobut bani Matius, jelas do ipaturah ijai bahwa Tuhan Yesus sendiri roh humbani keturunan ni Abraham on. Anjaha ai ma homa na ihaporsayai hita bani panorang on. Ase marmalas ni uhur ma hita bahwa nuan kita tidak salah pilih. Tidak salah hita na laho tongtong mangkaporsayai Tuhan na ihaporsayai hita das hubani panorang on. Na mangihut, Bapa Inang, hita haganupan, dokkop si marsahap ma Naibata ai, adong isobut ijai bahwa ada tugas, adong na laho na sihol siorjahon si Abraham. Isobut do ijai bahwa Abraham sendiri isuruh Naibata do na laho bungkas hun tanoh hagodanganni. Anjaha sabotulni, Bapa Inang, Anggo mangahap hita aha na gabe ahap ni si Abraham, tontu hita nuan on pe borat do na laho manjalohon on. Halani berbagai buei alasan na boi idah hita, age bani teks ni ambilanta on. Anggo ipardiatei hita bahwa sebenarni Abraham berberat hati do ia na laho bungkas hun tanoh hagodanganni ai. Halani aha na parlobei, anggo idah hita bani teks ni ambilanta on, bani ayat 4, ipatugah do ijai bahwa parmisir ni si Abraham hun tanoh hagodanganni ai, ai ma sanggah ia marumur 75 tahun. Anggo ibandingkon hita umur 75 tahun memang lang boi dos hatahononta 75 tahun waktu zaman si Abraham pakon zaman sonari on. Halani anggo zaman si Abraham umur seratusan tahun ke atas itu adalah hal yang biasa. Tapi umur sonari 75 tahun, domma hatahonon santabi hita sekarat do on. Tapi hassi pe sonai lang hape membatasi dirini untuk mau berjuang dan melangkah ibagas pasuruh ni Tuhan. Ai na parlobei na boi idah hita. Na paduahon bahwa hata bungkas hun tanoh hagodanganni mambere pangarusion bahwa sebenarni ia berat na laho keluar humbani zona aman. Hita haganupan bapa inang, piga-piga halak na misir hun huta biasani santabi hita halani dong do persoalanni. Baik persoalan ekonomi, persoalan sosial, mungkin ada masalah di kampungnya. Tapi Abraham sandiri manadingkon hutani, sekaligus na laho patorangkon hubanta, dia mampu meninggalkan zona amanni. Bahwa yang sebenarnya hutani ai, Ur Kasdim ai adalah huta na maju. Bahwa anjaha sasintongni sebenarnya dia adalah orang yang kaya. Ase sanggah parmisirni on pe idah hita bahwa dia membawa artani, bahwa dia juga membawa orang budak-budakni, na binulini, pakon arta na sinarini. Ase hita haganupan sasintongni, lang na laho manlebih-lebihkon anggo ibandingkon hita bani konteks sadari on, ternyata Abraham adalah orang yang miliarder do tene. Memiliki harta do ia. Tapi ai pe, anggo ilanjutkon hita pe aha na isobut ni Tuhan, bahwa pasuruh ni Tuhan ai pe lang tangkas ibotohni huja. Hita haganupan bapa inang, on na gabe sungkun-sungkun do hubanta. Apakah kita mau pergi hu sada ianan na lape ongga ibotoh hita ija ianan ai? Atap isuruh hita hu Amerika, tapi lang ibotoh hita aha Amerika. Lang ibotoh hita aha na terjadi ijai. Si piga daoh do ai jarakni ai hun hutanta. Tapi idah hita bapa inang, Abraham mampu melakukan itu. Sungkun-sungkunni mase mampu ia melakukan ai, bapa inang hita haganupan. Ternyata kemampuan Abraham melakukan ai, ai ma halani hagogohan ni haporsayaon. Bahwa kepentingan yang terbesar di dalam dirinya adalah pasautkon harajaon ni Tuhan do. Bahwa yang terpenting dalam dirinya Abraham adalah bagaimana cita-cita Allah das hubani jolma. Ase hita haganupan na hinarga ni Tuhan, porlu nai do hape hita na laho mandalankon rosuh ni Tuhan daripada mandalankon hisap-hisap ni dagingta. Age tarlobih idah hita bani konteks pargarejaonta nuan, bahwa apapun yang terjadi ibani goluhta on, baik ada persoalan di tongah-tongahta, yang paling terpenting adalah ketika kita mampu menjalankan kehendak Tuhan, lang mencari-cari kehendak keinginan pribadi. Terlalu susah kita, Bapa Inang. Terlalu rumit hidup haporsayaonta on, ia anggo keinginanta dasa na laho horjahon hita. Ase hita haganupan, Bapa Inang na hinarga ni Tuhan, yang paling-paling menarik humbani teks ni ambilanta on bahwa Naibata sendiri memperlengkapi Abraham untuk berangkat. Ibagas na pondok Sion sobutonta bahwa ketika Tuhan telah memilih kita, Dia juga akan bersedia na laho memperlengkapi hita. Anjaha perlengkapan na ibere Tuhan hubani ai ma bahasa ijaga do ia, anjaha ipasu-pasu do ia. Tapi lobih na sihol isobut hu tongah-tongahta bapa inang, bahwa hansi pe haganupan ai ipasu-pasu si Abraham marhiteihon pansuruh ni Tuhan ai, yang paling menarik sedo pasal pasu-pasu ni ai, anggo hanami mangidah. Tapi ketika dia dipasu-pasu Tuhan, diberkati Tuhan, dia dipilih oleh Naibata, yang paling menarik ai ma, huja-huja pe ia marianan, tongtong do ipajongjongni sada anjap-anjap bani Tuhan. Anggo isobut bani bahasa Indonesia mesbah. Bani konsep Perjanjian Lama bahwa mesbah on ai ma ianan na laho mambere persembahan hubani Tuhan. Anjaha mesbah on ai ma ianan na laho mandilo goran ni Tuhan. Ase sahalak na tardilo gabe juak-juak ni Tuhan, sahalak na tardilo ibagas haporsayaon ni gabe sipangidangi i tongah-tongah ni horja ni Tuhan, lang lupa hape na laho tongtong roh hubani Tuhan, mandilo Tuhan, manjalo pangurupion ni Tuhan. Ase on do na paling menarik. Ketika kita mampu masih untuk memanggil Tuhan i tengah-tengah kehidupanta. Ijon do hataridohonni bahwa kita benar-benar adalah orang yang percaya. Anjaha pasu-pasu na tang sidearan ai ternyata sedo persoalan mampu mencapai semua cita-cita. Lang ai na gabe pasu-pasu nuan bapa inang. Tapi pasu-pasu na idah hita bani si Abraham bahwa dia masih mampu, masih diberi waktu oleh Tuhan untuk mangkorjahon harosuh ni Tuhan. On do na gabe pasu-pasu. Ase na parpudi sahali bapa inang, sada ongga ibasa hanami tentang perbedaan manusia dengan ciptaan lain. Domu hubani topik mingguanta gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni na marbagei. Isobut do ijai bahwa ternyata manusia itu mampu untuk memakai pakaian. Anggo jolma in nini ternyata boi do hape na laho memakai baju, mamakeihon bajuni sandiri. Jolma in boi do na laho tertawa. Anjaha jolma in boi do mamilih baju untukni, na ija na sihol sipakehononni. Anjaha jolma in boi do menggunakan alat-alat yang canggih. Berbeda anggo idah hita, dalam tanda kutip, pinahan ai ma binatang, lang boi na laho mangkorjahon ai. Sampai kapan pun, ase pe anggo idah hita nuan domma buei pinahan ibere handphone domma boi gerakkon piga-piga, tapi na sihol sobuton ijai bahwa keterbatasan ni pinahan marimbang jolma in, pinahan lang boi mamakehon bajuni sandiri. Lang huboto anggo ongga idah nasiam sada pinahan boi mamilih bajuni sandiri pakeon homa bani dirini. Lang adong na boi mangkorjahon ai, tapi manusia bisa. Aha na sihol sobuton ijai, bapa inang, sedo na laho patugahkon bahwa ai ma perbedaan ciri-ciri humbani manusia pakon pinahan. Dalam tanda kutip ai ma binatang ai. Ternyata lang ai na gabe bedani persoalan baju, persoalan kemampuan na boi, na idah hita na gabe perbedaan antara manusia dengan hewan. Tapi na tang siporlunan, na gabe ciri yang paling mendasar, na gabe tanda manggoluh jolma in ai ma marhitehon memiliki hubungan na jenges. Hubungan na jenges ai ma dompak panompani. Memiliki hubungan na jenges dompak dirini sandiri. Memiliki hubungan na jenges pakon halak na legan. On do na gabe ternyata ciri yang paling utama, perbedaan yang paling utama antara manusia dengan hewan. Bahwa manusia itu mampu untuk menjalin hubungan yang baik hubani Naibatani, hubani dirini sandiri, sonai age hubani halak simbuei, hubani halak na legan. Anjaha hita haganupan na hinarga ni Tuhan, aha do pangarusion pasal hubungan na jenges on? Hubungan na jenges on ai ma hubungan na lang mabutak, yang tanpa cacat, hubungan yang baik, yang mantap, hubungan yang bertanggung jawab, menghargai, sonai age mangkaporsayai. Ase on do perbedaan manusia tene. Manusia itu mampu untuk dipercayai, mampu untuk percaya, dan mampu untuk bertanggung jawab. Sungkun-sungkun ni Bapa Inang, apakah kita? Adong dope hinuan bani panorang on halak na porsaya memenuhi kualifikasi songon hubungan na jenges ai. Porsaya, memiliki hubungan na jenges hubani Tuhanni, memiliki hubungan na jenges hubani diri sandiri, anjaha bertanggung jawab, anjaha menghargai, anjaha mangkaporsayai. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, tontu mangihutkon in haganupan, porlu do jolma in, porlu do hita jolma na laho mambahen sada model sitiruon. Bahwa model sitiruon tanuan untuk mencapai haganupan hubungan na jenges ai, ai ma pitah Tuhan Jesus Kristus do hansa. Na boi ibahen hita model ibani goluhta on, na maningon siihutkononta, bahwa Jesus ai sandiri mampu merendahkan diri, mampu untuk dipercayai, dan mampu untuk berkomunikasi hubani hasoman. Mampu berkomunikasi hubani buei halak. Anjaha on do na maningon siihut-ihutkononta, bahwa sasintongni hita selaku halak na porsaya dompak Tuhan in pe maningon mampu do hita songon pambahenan ni Tuhan in. Halani aha? Halani hita domma parlobei manjalohon ai. Tapi sonaha bani realitani, Bapa Inang, hita haganupan, gereja sibuk bani pasal aktualisasi diri. Sehingga gereja tidak mampu lagi menjadi pembawa berkat. Halani aha? Sibuk dengan aktualisasi diri. Motivasi bergereja, motivasi beribadah sekarang sudah domma lepak buenan. Bergereja tidak lagi untuk berjumpa dengan Tuhan, tapi untuk aktualisasi diri. Mencari nama baik, mencari jabatan, lang be nuan ai gabe porsinta. Tapi nuan parlajaran na idah hita humbani si Abraham mangihutkon Tuhan in, ai ma kita dipilih untuk menjadi pasu-pasu. Ase gereja sasintongni mampu untuk mendidik wargani untuk menjadi manusia yang seutuhnya, lang manusia setengah. Mampu mendidik wargani menjadi manusia. Ase tugas gereja adalah memanusiakan manusia. Ase on ma gabe hataridahan ni goluh ni gereja. Anggo mampu dope gereja untuk mendidik jemaatnya, mendidik wargani untuk menjadi manusia, ijon do hataridahon ni gereja pembawa berkat dan pembawa damai. Lobih ma age bani panorang on masa-masa Covid. Lang ibotoh hita on, lang ongga ibayangkon hita 2020 akan terjadi seperti ini. Lang iarapkon hita on. Anjaha humbani haganupan on idah hita ma bahwa jalan hidup kita adalah ketidakpastian. Tapi aha do na pasti? Na pasti ai ma pitah Jesus in do. Anjaha kepastian dalam hidup kita ini hanyalah ketidakpastian itu sendiri. Ase anggo lang pasti do goluhta on, marunduk ni uhur ma hita. Dilo hita ma goran ni Tuhan. Jalo hita ma pargogoh humbani. Ase bani masa-masa pandemi Covid on, totap hita ipargogohi. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan, tarima kasih ma bani hata-Mu na boi itangihon hanami bani panorang on. Bapa, sadar hanami bagas hadirionnami, tongon Tuhan, na idilo Ham do hape hanami na gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, i tongah-tongah ni masyarakat, lobih ma age i tongah keluarga nami, Bapa. Ase Tuhan, mangelek hanami hu Bamu. Ase padaihon Ham ma hata-Mu on ibagas hadirionnami marsada-sada. Ase sintong Bapa, goluh haporsayaonnami lang singgah pitah ibani pamangannami marsada-sada, Tuhan. Tapi das hubani pambahenannami. Ase boi tongon Bapa ididah haganup halak sintong haporsayaonnami mangihutkon Ham. Sonaha Ham mangkaholongi hanami, sonai ma namin Bapa boi hanami mangkaholongi hasomannami, age haganupan halak, Tuhan. Ase Bapa, pargogohi Ham hanami ibagas Tondimu na pansing in, ase in ma tongon Bapa na mampargogohi, na mangojur-ojur hanami, na laho tongtong mangkorjahon hatamu. Tarima kasih Tuhan, na domma ipasingat Ham hanami marhiteihon hatamu, marhiteihon pandiloonmu hubani si Abram. Tuhan, bani panorang on, itonggohon hanami do age kuriamu na nuan ibagas pusokon ni uhur Tuhan. Ase Ham ma Bapa na mangapohi, na mambere gogoh hubani sidea, ase ulang tonjan sidea Tuhan ibagas na mandalani goluh ni sidea. Lobih ma age Tuhan hubani kuriamu na nuan sebagai gardu terdepan ibagas na laho memutus mata rantai penyebaran COVID-19 on Tuhan. Bapa, iondoskon hanami sidea hu tanganmu, ase Ham ma na manjaga sidea, na tongtong mambere hajorgiton ni angkula, ase tongon Bapa boi idalankon sidea tugas ni sidea domu hubani rosuhmu. Anjaha bani panorang on pe Tuhan itonggohon hanami do, na domma tongon ibere Ham bani kuriamu hajorgitan ni angkula das hubani panorang on. Hassi pe Bapa adong piga-piga na boritan, tapi porsaya do hanami Bapa boi do Ham pamalimkon in. Ase Tuhan marhiteihon pardalan ni goluhnami on Bapa, in ma baen Ham na laho patambahkon haporsayaonnami marsada-sada. Ondos ma Bamu hanami Tuhan, ibagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami, na gabe hataridahan ni hatarima-kasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Naibata paridop ni uhur, ipasirsir Ham do sagala na porlu bannami, lobih hubani na iarapkon ampa na tarpingkirhon hanami. Patubuh Ham ma holong-Mu na banggal in ibagas hauhuronnami, ase marhinsah ni uhur hanami mangkaholongi Ham bani goluhnami. Bahen Ham ma hanami parsimada bani bagah-bagah-Mu na sumurung in. Jalo Ham ma hanami pakon tonggo marhitei Jesus Kristus, Tuhan na manggoluh anjaha markuasa, rap pakon Naibata Bapa ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Unang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum ihorbangan, jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta. Tarima kasih ma hubanta na domma mandihuti ibadah on. Dear ase hubanta haganupan, totap ma hita mandihuti anjuran pemerintah, marhiteihon na anggo luar hita tetap memakai masker, memakai hand sanitizer, tetap menjaga ase ulang lobih hita berkumpul dengan orang yang banyak. Sonai ma na boi ipadas hanami, tarima kasih ma. Shalom ma hubanta. Shalom. Idahonkku Ham janah